Hello, nyob zoo nkaj. Ua cas lawv txheej laug thov es lawv mus tso zis xwb, lawv twb txaj muag, lawv twb tsis kav hais os. Lawv mus tham hluas nkauj xwb, lawv dim lub paus, lawv txaj txaj muag tuaj ces nco tus hluas nkauj ntawd tsis mus. Ua cas peb xaj mas nim no es tub PK hauv no los dim zis ces, kuv dim zis li os, kuv mus tso zis los tso es kuv mam li los ua rau neb ntsia os. Ho mus tij zaj nkauj tias, nej cov txiv neej qhov tawv ua luaj, tsis muaj paus ua yuav tuag tiag los qis. Ho mus hu kiag qhov no thiab. Ho muaj tij zaj ces tias, nej cov txiv neej qhov luv ua luaj, txawm tsis muaj tus qau ntev li los, tsis raug tus los cas tsis zoo nyob qis. Lawv lawm, ua cas xab maim thov tsuas hu nkauj kuv hlub koj kuv nco koj xwb os, ces xab maim no yuav muab kiag qhov ntawd coj hu nkauj os. Ntuj tag nqo ncua. Alo, nyob zoo nkauj. Muaj mob tau ob hnub no tsis tawm tuaj khov saib koj. Hais lo lus koj. Nyob khov saib no tso nkauj kho siab los tsis tau, tso nkauj zoo siab los tsis tau, tsis pob tw los tsis tau, ua dab tsi los tsis tau li los. Ua xav tias nyiag nyiam nyiag siab nyiam na, nyiag ua nyiag na. Tus xav ntsia ces ntsia, tus tsis xav ntsia ces mus xwb kag. Luag tej zis pob tw los hais tias xu siab, luag tej hais tias ua nkauj kho siab los tus, luag ntshe nim nco tus ub tus no luag nim kho siab. Ces tsiv ua raws txoj movie ua raws txoj nkauj xwb kag. Hi hi, yog tsis xav ntsia ces txhob ntsia.